lutho use ndihleli ndijonge ngabayizolo azange ndazinyelwa kangaka lilizwi elisixhenxe kangangokuba ndithe ndamcela yena uqobo lwakhe uYesu ngathi Yesu nguwe owawathetha la mazwi wathi wena ndinqaniwe umbuzo endizibuza wona ngowokuba uYesu unqanwa kanjani kwavela amazwi amathathu ndiphendulwa nguye andaba bendithetha naye noba bendiphupha noba bendibhuda noba bendisenzani ndithi kuye wena Yesu ngelinye ilanga wanyuka namadoda wanyuka intaba uthe masowufika encochoyini yentaba wahlala phantsi wabafundisa uthe mazwini akho banoyolo abanqanwa abanqanelwe ubulungisa baphinde babulambele ubulungisa bakunqanelwe wena unqanwa kanjani impendulo yesibini haleluya yithi wena Yesu uma ngabe uzoyemnqamlezweni usemthandela kwena uthi othanqanwe makeze kumasele kodwa uthi emnqamlezweni wena ndithetha naye phezulu ebusuku kandilala uthi wena emnqamlezweni unqaniwe unqanwa kanjani uthi wena Yesu ngenye imini uhlala emthonjeni wamanzi ukhamkanye intokazi icela amanzi baphendulane adathi uYesu ubangabaphi ubusazi ukuthi ngubani lo ocela amanzi kwa wena ngokwakho unge ucele kuya amanzi uzothi ubangabaphi wawasela ungaphindi unqaba kanti umbuzo wam kodwa wena umila emnqamlezweni uthi ndinqaniwe umbuzo wam luhlobo luphi lonqano olunqaniwe Glory to Jesus. wani watsho Yesu ukuthi unqaniwe noma kwaphinde kwavuka impendulo ethi kodwa wena Yesu wathetha ngoba ungumlomo ungathethi imanga wathetha la mazwi kodwa lunqano oluni awulinqaniwe funa nje lo mbuzo kuphela Whoa.
Kadala masita. Yohane 19 verse 28. Izwi lenkosi incwadi ka Ikho nimvana nahlakwa ngenxaye yawonwa Sutha ilenga ikhona imfana bo ikhona izwi lenkosi incwadi kaYohane chapter 19 verse 28. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze kuzaliseke isibhalo wathi ndinqaniwe. asabona hayi esazi ukuthi zonke izinto sezifezekile wathi ke ngokuna ndinxaniwe asabona imiphefumlo isindiswa asabona imfama zibona asabona abafileyo bevuka asabona abanamakhenka behlanjululwa asabona wathi wakhululeka umoya wakhe ngoba waseyifazile inkozo owayizela emhlabeni yakunqanela imiphefumlo ukuze mina nawe sisindiswa sifikelele kuyazini inyaniso kaThixo ngako wathi inxaniwe wathi ayona nto ayona ngqikitha ndinxanelweyo kahle kahle nelimiphefumlo wakusendiyazi dula bazalwane ukuthi sakufezekile imiphefumlo ndiyibonile isindiswa futhi isaza usindiswa nangoku isasindiswa nani nisindisile nam ndisindisile dula ukuba ngcwele ndiyaxolisa abazalwane awunkosi yam anindazi futhi nama ndinazi ayo sihlanjulule imiphefumlo yethu ngoba yeze yanqanelwa thina ukuze sisindiswe sihlanjululwe
lo tata utata ujabula uqumbu lo siyabulela ngonqano uthangalala ubusuku bonke embuzo uThixo ubakanye Yesu wena unqanwelwe endleleni nqaniwe Yesu kanye wawunqanwelweni wena Unganiwe noma unganiwe sangalela wena nangoku ulapha unganelwa ikaphuba ulobela ukuthi kule kwase ndibuyela kuba unganela wena ufuna wena sinela kwetata ke tata uqombe wasende kwetata asehli kulentaba sibone ubukhulu bakho egameni lika Jesu waseNazaretha amen nomusathane ehlasela yamethemba ukuthula ke ekhaya thula ke kubangcwele okukhulu ke ukuzithoba bulisa kakhulu utata wethu tata umongameli ngeligama lenkosi nomama bulisa kakhulu utata wethu tata umsizi nomama ngegama lenkosi utata abakhulu be-office ka-Central ngeligama lenkosi nomama ngeligama lenkosi bonke onyawonhle abalapha inkosi insikelele utata befundisi nomama ngeligama lenkosi otata abavangeli bonke nomama ibandla lonke likaThixo abantu abatsha no Sunday school ngegama lenkosi bangcwele silapha inkosi insikelele ngalentsasa inkosi insikelele sizokukhumbuzana apho silandwe khona inkosi insikelele
sisazokukhumbuzana ukuba njengoba namhlanje inkosi insikelele sikwazi uma inkosi insikelele sithi ndibulela uYesu oyinkosi nomsindisi wobomi bami owandikhupha ebubini inkosi insikelele kwaqala kwathini ukuze sibe kule nkululeko inkosi insikelele ngokufushane kaMangcwele nam ndiyazibulelela inkosi insikelele ngokuthi xa luvulwa ucango inkosi insikelele uvulwa umnyango wokuba abantwana bakaThixo bafumana ukusindiswa nam ndingasabi ndimncinci ndinje inkosi insikelele nami inkosi ndiyayibulela yandenzela umusa yandenzela inceba inkosi insikelele endandingayifanelanga inkosi insikelele kodwa ngenxa yomsebenzi owenziwa entabeni inkosi insikelele nam namhlanje ndilapha inkosi insikelele ndizobonga kufana nongathi ndijonga ngasemva ukuthi sivelaphi kahle kahle ngoba ngamanye amaxesha ukuze sikwazi ukuqonda ukuba siyaphi siyakudinga ukulazi izolo lethu ukuze sibe ne-direction kakuhle ukuthi singaduki endleleni kufuneke sazile ukuthi le ndlela sikuyo yakhiwa kanjani inkosi insikelele ngicela ke ngokungabambezeli ncwadi kaYohane chapter 19 verse 30 Yohane 19 verse 30 Xa ngowo uYesu wabeyamkele ivinini wathi kugqityiwe okokuqala lamazwi akasuka ngavela nje inkosi insikelele mhlawumbi emva kancinci nje inkosi insikelele bathi abaprofethi bokuqala inkosi insikelele ukhona umsebenzi onzima ofanele ukwenziwa emhlabeni inkosi insikelele uthi umprofeti othethayo inkosi insikelele kwasingasingwa kukhangelwa ukuba ngubani na onamandla okuvula amatyina inkosi insikelele ithi izwi lenkosi kwafunwa ezulwini kwafunwa emhlabeni inkosi insikelele uthi obalisa inkosi insikelele wathuthuzela kwathiwa thula ingonyama yesixeko sakwaJuda inkosi insikelele ikwayisile ukuwavula inkosi insikelele okokuqala apha inkosi insikelele nje entabeni uYesu banjiwe inkosi insikelele umonqoziwe izikhonkwane zingene emzimbeni inhlungu izenzele lesigazi inkosi insikelele kwakungemnandanga ngalomzuzu inkosi insikelele uthi kwenye indawo ethandaza ewubona ubunzima bale assignment ayinikiweyo inkosi insikelele uthi Nkosi mayidlule le ndebe ngoba yayingumsebenzi onzima ukuya uthwala inkosi insikelele umsebenzi welizwe okanye isono sehlabathi inkosi insikelele wonke amazwi awayewathetha emnqamlezweni inkosi insikelele amanye amazwi wayewabhekisa esihlweleni amanye amazwi ewabhekisa kwabathile kodwa elizwi elithi kugqityiwe wayengathethi nesihlwele wayethetha namazulu ethi umsebenzi ebendiwunikiwe umsebenzi imvana eyayithunyelelwe wona imfezile inkosi insikelele uyazi ukuba kwakungenzekanga ngokokuhlela kwamazulu mhlawumbi ke sisithi namhlanje akunje inkosi insikelele ngoba imvana le yathunyelwe emhlabeni izokwenza umsebenzi wokukhulula umuntu esonweni izokukhulula umuntu kwimbophelelo namatyathanga ongendawo izikhiya zokufa zazimkile zimke noSathane
inkosi insikelele wayenomsebenzi wokuyolanda izikhiya inkosi insikelele ngoba izikhiya zemka inkosi insikelele uthi ke xa ejonga umsebenzi wonke inkosi insikelele ngokwendlela athunywe ngayo konke kusenzeka ngoba bathi xa bembamba bembetha inkosi insikelele ajonge kwilisti ayinikiweyo kuthiwe lanqwala izulu bambonqoze ayawujonga kwilisti uba ingabi khona emsebenzini awuthunyelelweyo inkosi insikelele linqwala izulu eli ke lityeli lokugqibela umbuso wasemhlabeni kwavukwa ngale ntsasa beqinisekile ukuba siyayivala ifayile yakhe inkosi insikelele bayagqiba ngaye bathi namhlanje uyafa njengoba beyivala ifayile yakhe embusweni wobumnyama yabivulwe ngasentla lapha ifayile yakhe yavalwa kuthiwa siyambulala ngaphezulu inkosi insikelele kuthiwa well done inkosi insikelele ufika kula mazwi verse 30 xa ngoko uyesu wabeyamkele ivinika wathi kugqityile wasingasinga wakhangela kwimisebenzi ayinikiweyo wabona inkosi insikelele kungasekho nto wathi indlela igqityiwe ngoba ubunzima nentlupheko yamfikela kwasekuzalweni kwakhe ngoba kwindawo awazalelwa kuyo yayindawo engacacanga yayiluhambo lwakhe olo inkosi insikelele noba seshumayela wabufumana ubunzima ngoba wayephetha lo msebenzi awayefanele uba awenza ugqibe kulilishwa ukuqala into ungayigqibi inkosi insikelele uthi apha ke kugqityiwe ngamanye amazwi izisiko zelawafileyo inkosi insikelele zithathiwe inkosi insikelele ngoku inkosi insikelele zonke izinto uzibuyisela kumnikazi inkosi insikelele uyazi bangcwele njengoba sikholwa ngoba wayesiwe usathane ithi kwenye indawo kuphelelisiwe kufezekile kufeziwe kugqityiwe xa kugqityiweyo inkosi insikelele ubuyisela zonke izinto kumuntu ebekuthumile inkosi insikelele bangcwele njengoba sikholwa sazi bangcwele uba sihamba endleleni etywinwe ngegazi sihamba endleleni ekorojwe ngegazi sihamba endleleni ekorojwe ngentlungu ngoba umnikazi wayo wayenenjongo yokuba angayishiya esithubeni ayithathe inkonzo ayibuyisele kumnikazi wayo ukhupha amazwi ekonfema emazulwini ukuthi iJob ubundithume yona Nkosi wonke umsebenzi kwenzekile ngoba konke ababekwenza yena wayijongela isitini ukuthi ayavuma amazulu anqwala amazulu kwade kwalilixa lokugqibela esithi ngoku inkonzo igqityiwe inkosi insikelele inkonzo ifeziwe nawe nesimo sakho noba sinjani ifoundation yoloyiso awukwazi ungena endleleni okanye kwislap soloyiso ubuye woyiswe ukuqalwa kwayo kuqalwe ngentlungu kwaqalwa ngentlupheko kwaqalwa ngokuhlupheka kodwa yagqitywa njengoba thina sikholwa sinoxanduva lokuba sazi uba sibizelwe entweni epheleleyo sibizelwe entweni ephelelisiweyo sibizelwe eloyisweni esimlandelayo weyisa esimlandelayo wehlula asifanele ukwehlulwa ngoba sihamba endleleni eqalwe ngumntu wayifeza inkosi insikelele wathi kugqityiwe Nkosi
Ngiyacela uphoswayo le nto ayifuna kumayithithe komunye umuntu mandibhizi ngoku iyaliphazamisa. Funa isithixo semoto tata sifuna ugalela amanzi etankini. Asiphoke umsithixo. Waseqhorha ngehla igama lenkosi iqala inkonzo qala ubuhlungu ukuqala ikhona le nto uba uqala inkonzo ungayigqibi ikhona indawo ethi umakhi wendlu uyayakha indlu abala indleko zayo kufuneka ayigqibe ngoba kubuhlungu uqala ithi iBhayibhile xa ungagqibanga abantu bahleka qala kwenda lugosi ukuthula kubazalwane. Uqala ngiyabonga ukufumana lithuba ndilifumeneyo namhlanje utata Pam. Amen. Ndazikhohlisa ndathi hayi noko ikhona iPhistoli ndike ndayenza noko andijoka kule game. Ulisa kutata wethu ethi Mongameli nomama nomsisi wakhe nomama tata baqondisi bo tata Central Executive ora befundisi nomama utata befundisi bonke abavangeli izihambeli zethu ezikhoyo apha. Amen. Ibandla lonke likaSomandla nami ndiyanibulisa abangcwele ngegama lenkosi uYesu. Amen. Amen. Lo mhlengi ubani na uMadonisi wakutsolo bawethu onamandla wonke sulukhaya labangcwele haleluya moyo ingcwele silapha baba silapha mangaliso siphambi kobuso bakho Thixo ingcwele sikule nkonzo baba wethu onamandla Thixo ingcwele sisenkosi ukuze sikhunjuzwe baba wethu onamandla indlela Nkosi oyihambileyo ukuze namhlanje sibizwe ngegama elitsha elokuba singabantwana bakho bawethu onamandla Thixo ingcwele nangu umntwana wakho baba wethu onamandla Thixo ingcwele ezawungqina ngawe bawethu onamandla nali ibandla lakho Thixo onamandla
amandla wonke wena unguThixo obaziyo abantu bakho wazi inhliziyo zonke ezilapha wazi nokudinga kwethu nokuswela kwethu fihle moya ingcwele ethetha ngawe nqinela izwi lakho bawo egameni nasegazini likaJesu amen. Inqobile inqobile Jesu uthi lo mhlabela linqobile ayehlulwanga inkonzo ayehlulwanga lukaluka abaphaswa ayehlulwanga isiphithiphithi eliliwe wayenza wayinqoba abafowethu sebewathetha Luke 23 verse 46. Luke 23 verse 46. Yasebenza futhi. 46. Wathanduluka ngezwi elikhulu uYesu. Wathi, "Bawo ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami." Uthe akuba ethilo waphuma umphefumulo. Bazalwane, apha sifa ngenkosi uJesu. Sekwenziwa konke wathethile amazwi. Oxolo wathetha amazwi. Obuncane wathetha amazwi onke. Obunikezela inkonzo. Kodwa ufikele ekugqibeleni. Funda ndlelani. Wathanduluka ngezwi elikhulu uYesu. Yathanduluka indoda. Wathi, Ngezwi elikhulu. Jesus. Wathi, ndiyawunikela ezandleni zakho umoya wami.
Nkosi bawe ezandleni zakho ndiyawunikela umoya wami ngoba kudingeka wazi ukuthi amaxesha okugqibela ikhona indawo ozawunikela kuyo umoya wakho usuphuma umphefumulo ngoYesu Kristu Inkosi. Amen. Amen. Siyabulela abathandekayo. Sesawuthandaza ngoku. Sesawuthandaza ngoku. Andibona umdlelane ondawoni. Ngeke uzothandaza mdlelane. La asuke khuselo. La phefu.